Mak turun sini aja ya. Ya, kok gitu? Kan rumahku masih jauh. Ya Bunga jalan kaki aja, biar sehat. Olahraga sekalian ngurusin. Betul itu, Neng. Kata bapak saya, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Ih, itu sih arti dari kata mensana in corpore sano. Itu slogan, bukan kata bapaknya Om Tisna. Slogan itu apa? Tisna, sudah aman kah? Tadi abang cuma nganterin mbak polisi nyariin Bang Patar. Bukan abang ketangkep. Bu Nurmala aja tuh yang saya tahu. Kamu nggak nyuap-nyuap ya? Masih mau dengerin abang cerita? Ceritanya segitu doang, nggak dilebihin nggak dikurangin. Hah? Udah. Enggak. Tisna, sudah aman apa belum? Jak, Hah? polisinya mana? Udah pulang? Kapan? Udah lama. Kok kamu nggak ngomong? Udah. Kapan? Barusan. Jangan ngomong atuh. Katanya tadi suruh ngomong, Tisna. Bang Patar mana? Tadi... Bang ojek, Bang. Ayo Bang. Jak. Hah? Tuh duit kamu jatuh. Berangkat. Hei, hei, Cari aja deh situ. Cari aja di situ. Tisna, sudah aman apa belum? Pur, ngapa motor mogok? Kalau udah tahu nggak usah nanya lu. Lagian, lo juga mestinya udah tahu kalau gue cuma basa-basi. Kayaknya lu demen banget ya kalau gue sengsara. Udah, motornya buang aja. Kalau nggak, kiloin no. No, di depan sono. Bang ojek, Iya. anterin ke rumah. Ayo. Bang, Hah? tapi motornya nggak bakal mogok kayak motornya Om Pur kan? Bunga, ini biar kata motornya tua, tapi masih sehat walafiat. Oke kalau gitu ya. Oke, yuk. Deh. Oh, mumpung belum tutup, Kang Kiloan. Ayo orang dalam. Ada. Lama nggak? Baru lagi aku masuk. Stop, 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 stop. Nyetopinnya jangan pakai mukul atuh. Sakit. Sengaja. Kesel gua. Kesel kenapa? Lelet banget lu bawa motornya. Gak tahu gua buru-buru. Kalau tahu lagi buru-buru juga, saya mah tetap segitu jalannya. Nih, nih, nih. Kesel gua naik ojek lu. Makasih. Bang, Wah, maaf. Ampun Pak, saya jangan ditilang. Oh, jangan bercanda kau. Saya serius Pak, saya jangan ditilang. Ya udah antar aku ke dalam. Ayo. Maaf Pak, motor saya mogok, swear. Alamak, pelan-pelan kau. Budak kuping aku, woi. Abis lu lama banget sih. Buang air apa tidur? Nis, lu dijemput Bang Patar? Masya Allah. Belum. Saya lupa. Buruan lu jemput, Ki. Harus sama kamu. Biar Bang Patarnya percaya kalau polisinya udah pergi. Bunga, Bunga turun sini aja ya. Ya, kok gitu? Kan rumah Rumahku masih jauh. Ya Bunga jalan kaki aja, biar sehat. Olahraga sekalian ngurusin. Betul itu, Neng. Kata bapak saya, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Ih, itu sih arti dari kata mensana in corpore sano. Itu slogan, bukan kata bapaknya Ontisna. Slogan itu apa? Au ah, Ya, Bunga turun ya. Jalan kaki aja ya. oh, Bang Ojak kok gitu. Deket di sana. Deket, Neng. Sana. Ya. Ayo, Tis, jalan. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Ada apa ya? Saya sedang cari amang boru saya, Patar Siregar. Iya, iya. Apa Pak Haji kenal? Oh, si Patar. Iya. Di rumahnya kagak ada. Aku sudah ke sana, tak ada dia. Kalau gitu di pos ronda ada. Aku sudah bolak-balik ke sana, juga tak ada. Kagak ada ya. Di warung si Mumun, kagak salah dah. Tempat tongkrongannya. Wah, ke situ pun tak ada Pak Haji. Gimana ya? Jangan-jangan udah pulang ke Rahmatullah dia. Hah? Maksud Pak Haji apa? Kagak ada maksud apa-apa gua. Habis gua bingung. Sono kagak ada, ini kagak ada. Gua pamit dah ya. Iya, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Patar, ini saya Tisna. Situasinya sudah aman terkendali. Polisinya udah pergi. Benar sudah pergi atau kau bohong? Bener, Bang. Saya saksinya Ojak. Betul sudah pergi atau belum? Udah dari tadi. Kenapa kalian lama kali jemput aku? Ini. Malah bawa penumpang. Kok nyalahin saya aja? Kamu juga kan ngojek. Ya kan lu mestinya bawa dia. Sudahlah. Kalian tidak perlu lagi bertengkar. Yang jelas, aku harus berterima kasih sama kalian berdua. Karena kalian sudah menyelamatkan aku dari kejaran polisi. Aku harus berterima kasih. Bagaimana kalau kalian berdua aku traktir makan di warung Empok Mumun? Asik. Mantap, mantap. Berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bunga, Apaan sih, Bu? kamu tahu enggak kalau Bang Ojak itu ditangkap sama polisi? Mana mungkin? Kenapa enggak mungkin? Ya orang tadi Bunga pulang dianterin Bang Ojak. Habis itu Bunga diturunin tengah jalan. Tapi Udahlah, Bu. Bunga mau mandi dulu ya. Horas, Empok. Horas Bang Patah. Bang, nggak jadi tangkap polisinya. Tak jadilah. Aku kan licin seperti belut. Licin apa ngumpet? Jangan bicara seperti itu. Sudahlah, itu semua sudah berlalu. Sekarang tugas kau kasih dulu makan dua penolong-penolongku ini. Nasi uduknya udah habis. Hah? Gorengan kagak ada, Pok. Ada tuh, tinggal remah-remahnya doang. Ambil aja kalau mau. Alamak. Kopi sajalah tiga. Boleh dah. Kok bau-bau pesing ya? Ada yang pipis, kagak cebok. Halo Ani. Besok pagi-pagi banget gue nggak kemana-mana. Kamu mau ngajak gue jalan-jalan? Jangankan nganter kamu ngelamar kerja, nganter kamu ke bulan pun gue mau. Woi, jalan dong, woi. Bang, seru juga ya pengalaman hari ini. Iyalah. Kenapa kau? Itu polisinya. Bang, ngadep sana, Bang. Mati, Pak. Oh. Mati aku. Aduh. Aku ini Amang Boru. Kenapa kau tak telepon aku? Aduh, itulah Mang Boru. Hilang aku HP-nya, dicopet. Kau bisa dicopet juga? Ya iyalah. Nah, nomor Mang Boru kan ada di situ. Ya ikut hilang lah. Lantas mau apa kau datang ke sini? Nah, ini dia Mang Boru. Aku ini kan mau kawin. Jadi aku disuruh mama untuk ketemu sama Mang Boru. Oh, ikan juga kau. Iya. Keponakan aku, keponakan aku. Menyesal aku. Ngapain aku ngumpet ke dalam WC? Duduk. Ini yang ngantar aku tadi. Kau rupanya. Sempet saya umpetin, Bang. Pikir mau ditangkap sama bapak. Kopi, kasih kopi. Iya.